praegu me oleme Pärnu rannas, aga 9. juulil oleme me Matsi rannas, kus toimub Matsimere muusika ja bändiga Go astume meie seal ülesse ja ootame teid väga meid kuulama. Kohe või? Ma ütlesin, et ma olen veel natukene siin, et see on sõike mõnus sõike tuul ja... No okei, okay, ma lähen ka.